Ya. Berapa, Kak? Berapa, Kak? Berapa? Ya Allah! Lah, Pen, sapè dârem, Pen? Bâji kok orèng ngelem. Drer. Apa lo obat tuh seka, doi. Seka sakalè orèng, ah. Tuh, sakalè. Tuh, sakalè, obat matè. Nah, matè dong. Terro paberta sakalè, san-misan pamarè. Ada ulat dolin la jalan Samsul, nyamok bân Pendi. Mangkana patrolat jangan dan bulan saya jobong. Bulan gering, doh. Doh, batu seka. Sama ya. Nyongong. Coba seka, jemon. Dâ' berta. Dâ' sakalè dâgingnga. Oh, nènè' Nmax, rè. Nmax, ya, apa? Tuh, nènè' Nmax, Jan. Nmax. Sakalè. Sudah maju, sudah. Putus nyambung. Putus nyambung, putus nyambung, putus nyambung. Jual, lè.